Let's see the solution of exercise 1 section D, which has only 2 questions of constrained motion. So D1 is a block is dragged on smooth plane with the help of a rope which moves with velocity v. The horizontal velocity of the block is so diagram is given, which is something like this. There is a block and a pulley. So this is being pulled with velocity v. We have to find out the velocity of this block at this instant. Let's say this is v dash. So what is happening? We are pulling this string with a velocity v. It means from here it has to move in this direction with velocity v at this instant. Okay? When it will move like this, or when it was at this point before, this theta was different. So this velocity is changing. This velocity is constant, but this velocity is changing because this theta is changing. But we have to find out that at this instant, when there is a angle theta, at this instant what will be its horizontal velocity. So we know that if this rope is being pulled with velocity v, it means here also this point will be pulled with velocity v like this in this direction. So now actual velocity of block is not going to move like this. Now it is moving horizontally. So actual motion of block is horizontal. So we can break this into two directions, two perpendicular directions, like this along this string and perpendicular to the string. So this is actual velocity of block, this is actual velocity of block, this is along the string, this is perpendicular to the string. इससे हमें कोई काम नहीं है. So this is v dash, this is theta. So this is the actual velocity and these are the components of that velocity. So this component will be, okay, this is 90 minus theta, this is theta, this is theta, this is 90 minus theta. So this will be v sine, v dash sine theta, and this will be v dash cos theta. That we don't need, that component we don't need. So this component is v sine theta. So this v sine theta should be equal to, v dash sine theta should be equal to v. So v dash will be v by sine theta. Very simple. So what we are doing, this is being pulled with v. So this point, every point here, it is being pulled with v. So actually the block is moving in this direction, but some component of the block, we can say, which is in this direction, will have velocity same as this. Okay? And at this particular instant, at different instant, theta is going to be different, this velocity is going to be different. But at this instant, when it is given that it is making with vertical, it is making theta, so this velocity will be v sin theta. So now यहाँ पे आप पुट करके देखो different values, उतना हमें करने की जरूरत नहीं है. But this velocity, this horizontal velocity of the block is changing with theta. Why? Because this is a constant. अब इतनी velocity आपको यहाँ चाहिए, तो at different angle, the block will have to have different velocities. ठीक है? So at any angle theta, it will have v dash is equal to v by sin theta. Next question is, two masses are connected by a string which passes over a pulley accelerating upward at a rate a as shown. If a1 and a2 be the acceleration of bodies 1 and 2 respectively, then. So it is given that we have a pulley which is going up with acceleration a. ठीक है? And now there are two blocks a1 या फिर 1 and 2. This is moving up with a1, this is moving down with a2. Now we have to find out the relation between them. So यहाँ पे पहले देखो कि who is, ऐसे सोचिए देखो, who is providing, who is in the need of length of the rope. So we are seeing that this is moving up. So when it will move up by a, capital A, यहाँ पे कितने requirement है? इधर है a and इधर है a. When it will move, pulley will move up by a. यहाँ भी a extra rope चाहिए, यहाँ भी a extra rope चाहिए. Clear है? So it means a is required. Now ये ऊपर गया, a रिक्वायरमेंट है और ये बोल रहा है नहीं मुझे नीचे जाना है. ठीक है? तो इधर a रिक्वायर्ड है और इधर भी अभी a2 भी नीचे जा रहा है, तो और a2 रस्सी चाहिए. मतलब बेसिकली क्या हो रहा है, इसको a2 नीचे जाना है, वहां भी लेंथ की रिक्वायरमेंट है, इसको a ऊपर जाना है, मतलब ये टोटल लेंथ तो इंक्रीज हो जाएगी ना. इधर a बढ़ जाएगी, इधर a2 बढ़ जाएगी एंड इधर a बढ़ जाएगी. इट मीन्स ऑल दीज थ्री
या फिर दिस पुली एंड दिस ब्लॉक दे आर इन द नीड, दे रिक्वायर, दे आर इन द डिमांड। अब यहाँ पे क्या है, ये ऊपर जा रहा है, ठीक है, ये ऊपर जा रहा है, तो यहाँ पे क्या होगी, रस्सी फ्री होगी, तो दैट विल बी यूज्ड फॉर दिस एज वेल एज दिस। क्लियर है ये चीज? तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास 2a plus a2, दिस मच रोप इज फुलफिल्ड बाय a1, सो हमारे पास a क्या आ जाएगा, a1 माइनस a2 डिवाइडेड बाय 2। क्लियर है? a1 माइनस a2 डिवाइडेड बाय 2, जो इस रोप का इस relation between a1 and a2 will be a is equal to a1 minus a2 divided by 2. Clear है ये चीज? So we have only 2 questions in section D and that's done. So now let's see section E of exercise 1, calculation of force and acceleration. First question is, a body floats in liquid container in a beaker. If the whole system falls under gravity, then the upthrust on the body is. So यहाँ पे क्या बोल रहा है कि भाई पूरा सिस्टम, we have a beaker in which there is a body which is floating, so all of this is falling under gravity. So basically if you see every point या every small object in that system, mg force is acting on them, mg force is acting on them, ठीक है, लग रहा है उतना, और वो g एक्सेलरेशन से गिर रहा है, तो फोर्स लग रहा है mg, acceleration है g, if they are falling under gravity it means acceleration is g, it means F net on them is mass into acceleration which is g, so F net mg ही है, it means mg के अलावा there is no force acting on it। तो जब भी कोई भी बॉडी if it is falling under gravity, उस पे mg के अलावा कोई फोर्स नहीं लग रहा होता, because क्या हुआ, acceleration is g, F net is mass into acceleration which is mg, तो इसका मतलब only mg is acting ना, only mg is acting, so no other force। यहाँ पे upthrust वगैरह कुछ नहीं लगेगा। जैसे अगर आप किसी बिल्डिंग से, मतलब ऐसा करना नहीं कभी, बट इफ यू विल जंप फ्रॉम अ बिल्डिंग विद अ बैग ऑन योर बैक, तो आपको उसका वेट बिल्कुल फील नहीं होगा, यू विल नॉट फील एनी वेट ऑन योर बैक, ठीक है, कोई भी हैवी सामान अगर लेके आप जंप करोगे, यू विल नॉट फील एनी वेट ऑन योर बैक। क्लियर? सो यहाँ पे क्या है, आंसर विल बी 0, देयर इज नो अपथ्रस्ट ऑन द बॉडी। E2 is the linear momentum p of a body varies with time as given in the equation p is equal to x plus yt square, where x and y are constants. The net force acting on the body for a one-dimensional motion is proportional to. So we know that if p is equal to x plus yt square, force is what, dp divided by dt. Just differentiate this. डिफरेंशिएशन क्या जाएगा, दिस इज कांस्टेंट, इसका डिफरेंशिएशन 0, दिस इज कांस्टेंट, तो इसको अलग रखो, इनटू डिफरेंशिएशन ऑफ t स्क्वायर इज 2t, सो f इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू t because 2 and y are constant. Option 4, in which of the following cases forces must not be required to keep the first particle going in a circle, particle going along a straight line, particle having constant, the momentum of the particle constant, the acceleration of the particle constant. किसके लिए we don't need force? So सर्कल में जाने के लिए आपको फोर्स रिक्वायर्ड होता है। Why? Because at every instant, see, अगर वेलोसिटी पहले ऐसी थी, even if it is moving with constant speed, अगर constant speed से भी चल रहा है, but its velocity is changing, every time direction is changing. If direction is changing, it means velocity is changing. If velocity is changing, it means there is an acceleration, and if acceleration, it means force. So we need force for an object to move in circle. अब देख लो, ऐसे अगर जब आप घुमा रहे होते हो किसी ऑब्जेक्ट को, तो आपको रस्सी से फोर्स लगाना पड़ता है ना, सो फोर्स इज रिक्वायर्ड टू कीप अ ऑब्जेक्ट मूविंग इन सर्कल। सेकंड, पार्टिकल गोइंग अलोंग अ स्ट्रेट लाइन, भाई स्ट्रेट लाइन में तो जा रहा है, बट इट डजंट मीन इट इज मूविंग विद अ कांस्टेंट वेलोसिटी, इट मे हैव वेरिंग स्पीड। कांस्टेंट स्ट्रेट लाइन मींस फिक्स डायरेक्शन, बट इट डजंट मीन दैट इट हैव अ कांस्टेंट वेलोसिटी। अगर किसी स्ट्रेट लाइन में किसी ऑब्जेक्ट को चलना है, so if it is moving with uniform velocity, then definitely we don't need a force, but यहाँ पे specify नहीं किया है। The momentum of the particle is constant. This is definitely correct. If momentum is constant, momentum means m into v. If it is constant, it means it have constant magnitude, constant direction. तो हमें momentum constant है, it means change in momentum 0 है, या फिर velocity constant है, it means acceleration 0, it means force 0. We don't need a force for an object to move with constant momentum. बट जो सेकेंड ऑप्शन था, इट, अगर आपके पास कोई बेटर ऑप्शन नहीं होता तो आप सेकेंड लगाते, बट यू हैव अ बेटर चॉइस, ठीक है, तो आप मोस्ट एप्रोप्रिएट आंसर देखेंगे। तो पार्टिकल मूविंग इन स्ट्रेट लाइन, इट कैन बी करेक्ट इफ इट इज मूविंग विद कांस्टेंट वेलोसिटी, बट इट इज नॉट स्पेसिफाइड, सो ऑप्शन 2 इज नॉट एप्रोप्रिएट, ऑप्शन 3 इज मोर एप्रोप्रिएट, सो
we'll choose that answer. Fourth is acceleration of the particle is constant. Definitely not. If you need constant acceleration, you need a constant force. So this is also wrong. E4, Newton's second law gives a measure of. Newton's second law gives us F is equal to ma. ठीक है. फर्स्ट लॉ टेल्स अस कि फोर्स लगने से या ना लगने से क्या होता है. ठीक है. एंड सेकेंड उसमें ये है कि अगर आप फोर्स लगाओगे तो देयर विल बी अ चेंज इन स्टेट ऑफ मोशन. एंड सेकेंड लॉ टेल्स अस दैट इफ यू अप्लाई दिस मच फोर्स यू आर गोइंग टू गेट दिस मच रिजल्ट. सो फर्स्ट लॉ टेल्स अस हाउ फोर्स विल affect. Second law tells us how much force will give how much result. So it is the measure of force. ठीक है. So second law gives us the measure of force. E5, the average force necessary to stop a hammer having momentum 25 Newton second in 0.05 second is. So P initial was 25 Newton second. Stop किया मतलब P final is 0. So delta P is 0 minus 25 and force is delta P by delta T. टाइम कितना है हमारे पास 0.05 कितना आ जाएगा ये minus 500 500 न्यूटन. ऑप्शन 4. माइनस का मतलब है कि आपको उसके मोशन के ऑपोजिट डायरेक्शन में लगाना है बस. ठीक है. क्वेश्चन नंबर E6, we can derive Newton's second law and third law from first law, first and second from third and first from second, all three are independent. So we can derive the expressions or the result of third law and first law from second law. Second law gives us the expression F is equal to ma. Net force on the object, on any object or a system is equal to mass of that object or system into acceleration. Clear? So if we talk about first law says that if F net is equal to 0, if there is no net external force acting on the object or the system, the state of motion will not change. So if we put here F is equal to 0, then we get A is equal to 0. If we put F is equal to 0, we get A is equal to 0. And A is equal to 0 tells us that there will be no change in state of motion. If an object is at rest, it has no acceleration. It means it is not going to move. अगर वो रेस्ट में है वो रेस्ट में ही रहेगा. If an object is moving with uniform velocity, if there is no force, there is no acceleration, it will not going to move. So if F is equal to 0, it gives us that A is equal to 0. ये है F is equal to ma है second law. But if we put F is equal to 0 from the condition of first law, we get A is equal to 0, which gives us the result of first law. ठीक है. If we put F is equal to 0 from the condition of first law, we get A is equal to 0, which is the result of first law. Clear? So if F is equal to 0, A is equal to 0. It means if it is at rest, it is going to remain at rest. If it is moving with some uniform velocity, it is going to move with uniform velocity. ठीक है. Third law के लिए हम लोग लेंगे. Let's say there are two objects and this system is isolated. ठीक है. ये isolated किया हुआ है. This system is isolated. Whatever force will act on A, it will be caused only because of B. There is no other agent which can cause a force. And whatever force is acting on B, it can be only because of A. So let's say on this force is equal to FAB. Force on A due to B. Force on B due to A. So on A force is FAB. On B force is FBA. Force on B due to A. So if there is a force acting on A, then there will be change in momentum. So what we can write, change in momentum of A divided by dt is equal to force acting on A. And similarly, change in momentum of B by dt is equal to force acting on B. Clear? Now if we see this system, यहाँ पे क्या है, हम externally इस पूरे को हमने एक सिस्टम लिया. This complete is one system. So यहाँ पे इस complete system पे external तो कोई force नहीं लग रहा. Whatever force is there, it is due to their interaction. ठीक है. अभी हमें नहीं पता कि those forces are equal and opposite, they are action and reaction. इतना हमें पता है कि हमने लिया है this A and B system. ठीक है. जहाँ पे only internal forces हैं, जो कि हमें नहीं पता. हम लोग को भी this box is appearing as a body, जिसपे there is no net external force. It means the change in momentum of this system should be 0. And change in momentum of this system can be written as, इनका मोमेंटम हम कैसे लिख सकते हैं, dpa plus dpb. क्लियर है. सो यहाँ पे चेंज इन मोमेंटम ऑफ द सिस्टम शुड बी 0, which is dpa divided by dpa plus dpb. Now divide it with dt.
तो दिस विल ऑल्सो बी 0 बिकॉज न्यूमरेटर इज 0, तो डिनोमिनेटर भी 0 होगा। तो हमारे पास क्या आया, dpa by dt is equal to minus of dpv divided by dt. This gives fab is equal to f minus of fba. It means they have the same magnitude and opposite direction. यहाँ plus यहाँ minus. So if we consider isolated system, previously we didn't know that FAB and FBA are equal. We just knew that on this object there is no net external force. It means the change in momentum of this system should be 0. Change in momentum of this system can be written as change in momentum of A plus change in momentum of B. This should be 0. So from there we got FAB is equal to minus FBA. So this results we can derive from the second law, expression of second law. So third option which says third law and second law from third law and first law from second law. This will be the correct answer. So question number E7, when a constant force is applied to a body, it moves with acceleration, velocity, speed, momentum. So if you are constant force applying a constant force, then definitely there will be a constant acceleration or uniform acceleration. Constant velocity या uniform velocity से it cannot move. Uniform speed, uniform momentum, no. Uniform acceleration. E8, an object will continue accelerating until resultant force on it begins to decrease. Right? Resultant force 0 होना पड़ेगा, तब तक जब तक 0 नहीं हो जाता तब तक it will move with acceleration. So first is wrong. Its velocity changes its direction. कोई सेंस ही नहीं है इस बात की. The resultant force on it is 0. हाँ. An object will continue accelerating until the resultant force on it is 0. So option 3 is correct. Fourth, the resultant force is at right angles to its direction of motion. Right angle पे भी हुआ तो क्या होगा? It will change its direction. आप सर्कुलर में पढ़ोगे डिटेल में. Obviously it will change its direction. अगर आप ऐसे जा रहे हो, फोर्स इधर लगता रहेगा कंटिन्यूअसली, तो क्या होगा? Your direction will change. E9. A rider on horse falls back when horse starts running all of a sudden because rider is taken back. No. Rider is suddenly afraid of falling. No. Inertia of rest keeps the upper body at rest while lower part of the body moves forward with the horse. ये तो हमने बहुत एक्सपीरियंस किया है इन जब कार में होते हैं, बाइक में होते हैं, we experience the same thing. So what is happening? पहले horse was at rest, हम भी रेस्ट में थे, so upper body was at rest, and when suddenly horse started moving, so lower part of the body is moving with the horse, and suddenly upper part of the body उस inertia की वजह से it is not able to catch the motion instantly. So क्या होगा? थोड़ा सा हम ऐसे होंगे and then we will move with the horse. ठीक है? So suddenly we will move back. Why? Because of the inertia of rest keeps the upper body at rest while lower body moves forward with the horse. ठीक है? So third option is correct. E10, a man getting down a running bus falls forward because due to inertia of rest, road is left behind and man reaches forward. Due to inertia of motion, upper part of body continues to be in motion in forward direction while feet come to rest as soon as they touch the road. He leans forward as a matter of habit. Fourth is combined effect of all the three factors stated in 1, 2 and 3. So यहाँ पे क्या है? When we jumped off the bus, running bus से जब हमने jump किया, so क्या हुआ कि our body was in motion. भाई उससे हम जब detach होंगे तो हम उसी velocity में रहेंगे. So upper body, lower body सब उसी velocity में है, but suddenly lower body is किसको टच किया? It has touched the ground. जो feet हैं उनने टच किया ground को. So उसमें क्या हुआ? उसमें there is a stoppage. ठीक है? हम लोग की जो lower body है वो रुकने लगी, but upper body is still in motion. तो हम क्या होता है? थोड़ा सा ऐसे होते हैं. So हम गिरे ना, इसलिए हम क्या करते हैं? हम थोड़ा सा दौड़ के रुकते हैं. जब आप रनिंग बस से उतरोगे, आपने ऑब्जर्व किया होगा कि आप थोड़ा सा आगे रुक के फिर आगे दौड़ के फिर रुकते हो. Why? Because upper body is still in motion. उसको inertia की वजह से अभी it is in inertia of motion. Inertia of rest होता है, inertia of motion होता है. तो ऐसे it is in inertia of motion. तो suddenly रुकेगा नहीं. But lower body क्या है? वो ground से टच हुआ तो वो जल्दी रुकेगा. But अब यहाँ पे क्या है? अगर आप पैर रुक गए और ये नहीं गिरा तो आप ऐसे गिर जाओगे. So what we do? We try to run थोड़ा-थोड़ा with the upper body so that slowly it will come to rest. ठीक है? तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? ऑप्शन है हमारा ड्यू टू इनर्शिया ऑफ मोशन ऑफ अपर पार्ट ऑफ द बॉडी
continues to be in motion in forward direction while feet comes to rest as soon as they touch the road. ठीक है, तो अगर हम थोड़ा सा नहीं दौड़े so upper body will move like this, feet पीछे रह जाएंगे and you will fall down. तो that's why we run with the upper body. हम upper body के साथ lower body को भी चलाते हैं थोड़ा, तो थोड़ा दौड़ते हुए रुकते हैं हम. ठीक है, ये तो किया ही होगा बहुत लोगों ने. E11. Two masses of 5 kg and 10 kg are connected to a pulley as shown. What will be the acceleration if pulley is set free? बहुत सिंपल प्रॉब्लम है. क्या करेंगे हम, इधर 10 kg है, इधर 5 kg है. 100 न्यूटन माइनस 50 न्यूटन, 100 माइनस 50 डिवाइडेड बाई टोटल मास इज 15. कितना आया, 50 डिवाइडेड बाई 50. आप बोल सकते हो इसको 5g by 3 सॉरी g by 3. It is g by 3. Acceleration is g by 3. और कुछ पूछा ही नहीं है हमसे. A is equal to आ गया g by 3. E12. Two bodies of 5 kg and 4 kg are tied to a string as shown in the figure. If the table and pulley both are smooth, acceleration of 5 kg body will be equal to. Again क्या है, 50 न्यूटन. पहले वाले का डायग्राम अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है तो पहले वाले का डायग्राम ऐसा था. इसमें हमें एक्सेलरेशन बताना है ऑफ द सिस्टम. अगर हमने पुली को बढ़िया से फ्रीली उसको मूव करने दिया तो व्हाट विल बी द एक्सेलरेशन. नेक्स्ट में है 4 kg पुली एंड देन 5 kg. एवरीथिंग सब यहाँ पे क्या है, स्मूथ है, लाइट है स्ट्रिंग्स. व्हाट विल बी द एक्सेलरेशन ऑफ 5 kg. सो यहाँ पे क्या है 50. इज देयर एनी फोर्स ऑन दिस ब्लॉक, कोई फोर्स नहीं है, तो 50 डिवाइडेड बाई 5 प्लस 4 9. क्या आ गया, 5g by 9 इज द एक्सेलरेशन. 5g by 9. ऑप्शन 4. सो आई होप आपको सारे प्रॉब्लम्स क्लियर हैं. दीज आर वेरी सिंपल प्रॉब्लम. एक्सरसाइज 1 की सारी प्रॉब्लम्स बहुत सिंपल हैं. प्लीज डू इट ऑन योर ओन एंड वर्क हार्ड, स्टडी वेल. सो लेट्स सी द सॉल्यूशन ऑफ सेक्शन F, weighing machine, spring related problems and spring balance. So F1 is a spring toy weighing 1 kg on a spring balance suddenly jumps forward. A boy standing near the toy notices the scale of the balance reads 1.05 kg. In this process, the maximum acceleration of the toy is. So यहाँ पे क्या है, spring toy weighing 1 kg. तो हमारे पास एक spring balance है, मान लो it weighs 1 kg on a spring balance suddenly jumps upward. इसने suddenly jump किया upward. So यहाँ पे रीडिंग आई 1.05. क्या है रीडिंग, 1.05. ठीक है. In this process the maximum acceleration of toy is. So यहाँ पे अब क्या है, इसमें रीडिंग 1.05 आई मीन्स कंप्रेशन क्या हो गया, और ज्यादा बढ़ गया, जंप किया सडनली. तो यहाँ पे अब इस पे क्या है, नीचे लग रहा है. नीचे 1 kg की वजह से क्या लगेगा, इसका 1 kg वेट है ना, तो यहाँ पे लगेगा 10 न्यूटन. 1 kg वेट है तो नीचे फोर्स लग रहा है 10 न्यूटन. नाउ रीडिंग ऑफ दिस स्प्रिंग बैलेंस इज 1.5 kg. स्प्रिंग बैलेंस की रीडिंग क्या है, 1.5 kg. सो इफ यू ट्राई टू कन्वर्ट इट इनटू फोर्स, क्या बनेगा ये, अगेन इसमें g मल्टीप्लाई करो तो ऊपर वाला फोर्स कितना हो गया, या इसमें जो भी kx है, kx इज इक्वल टू क्या हो गया, 1.05 इनटू ग्रेविटी. अगर आप वेट में कन्वर्ट करने की कोशिश करो तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ऊपर 10.5 न्यूटन. सो नेट फोर्स क्या है, 0.5 न्यूटन अपवर्ड, और मास क्या है 1 kg. तो यहाँ पे क्या आ जाएगा 0.5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. 0.5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. ऑप्शन 2. F2. A dynamometer D is connected with two bodies of mass m is equal to 6 kg and m is equal to 4 kg. ये 6 kg and this is 4 kg. ठीक है. If two forces 20 Newton and 10 Newton are applied on masses according to figure, then reading of the dynamometer will be. Reading of the dynamometer will be. तो यहाँ पे क्या है, one force of 20 Newton is acting in this direction, 10 Newton is acting in this direction. This system will move or it will be at rest. It will move because net force is 10 Newton in this direction. So यहाँ पे acceleration क्या आ जाएगा, 20 minus 10 divided by total mass 10. कितना आया, 1 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. नाउ कोई भी एक ले लो. 6 kg का अगर हमने बनाया तो इधर लगेगा kx
और जो भी kx की वैल्यू आएगी दैट इज द रीडिंग. इधर 20, मास इज 6, so 20 minus kx divided by 6 is equal to 1 meter per second square. तो ये क्या आ जाएगा, kx is equal to 14 Newton. kx is equal to 14 Newton. So reading of the dynamometer will be 14 Newton. F3, in the given figure, what is the reading of the spring balance? इधर 1 kg, इधर 1 kg. Diagram is something like this. You have spring balance here. यहाँ पे 1 kg mass, यहाँ पे 1 kg mass, and they are asking what will be the reading of spring balance. What will be the reading of spring balance? So this system is now, this is an equilibrium. यहाँ पे 1 kg, यहाँ पे 1 kg लग रहा है, तो यहाँ पे भी क्या होगा, टेंशन will be in this 1 kg या आप बोलो 10 न्यूटन. ठीक है, तो if we have to tell the reading in terms of kg, then it will be 1. यहाँ पे क्या आएगा, 10 न्यूटन, यहाँ 10 न्यूटन. Now this is again light, यहाँ 10 न्यूटन, यहाँ पे 10 न्यूटन. So throughout this part it is 10 Newton. So answer will be 10 Newton. They are asking in Newton only. F4, the ratio of the weight of a man in a stationary lift when it is moving down and when it is moving downward with uniform acceleration A is 3:2. So when a man is in stationary lift, and second case when it is in a lift moving downward with acceleration A, its weight is in the ratio of 3:2. The value of A is with what acceleration that lift is moving. We have to tell this. So यहाँ पे क्या है, इसमें जो बंदा है when lift is at rest, क्या होगा यहाँ पे, weight of a man. ठीक है, तो यहाँ पे weight क्या हो जाएगा, weight will be equal to mg. Weight is equal to mg. Weight is nothing but whatever force, whatever normal force is acting between the surface and the man. ठीक. In next case, the lift is moving downward with uniform acceleration A. It is moving downward with uniform acceleration A. Now let's see. We are observing from ground. ठीक है, we are observing from ground. तो क्या दिख रहा है कि when this lift is stationary, this man is also stationary. तो इसमें क्या लग रहा है, man पे लग रहा है एक force mg नीचे and another force normal ऊपर. So normal is nothing but weight is equal to mg. Now here it is moving down with acceleration A. So again we will make free body diagram. So mg normal and its acceleration is A downward. So we will write F net is equal to ma. F net is equal to ma. So mg minus n is equal to ma. Now m into g minus a is equal to n. So now this is n1, this is n2. So here we have n1 is to n2 is equal to 3:2. ठीक है, अब हमने क्या किया, n2 is उल्टा लिया मैंने, n2 is mg minus ma divided by n1 is mg is equal to 2:3. m cancel, 3g minus 3a is equal to 2g. So g is equal to 3a, a is equal to g by 3. A is equal to g by 3. So acceleration of lift is g by 3. Acceleration of lift is g by 3, which is given in option 4. Thank you.